Kraftlaus spuna, bíttu nú við, það bætist von á allt svefnleysi, endalaus byssu standa næturlægi. Er þetta mögulega blóð í þvægi, mjöðmi, grölmi, stöðugt með streng, stíflaðar leysur en alltaf í spreng. Slappelsi og maga ólgu vonlaus, því verkar í allt hálfvitlulegur og alltaf svo kalt. Komdu hérna kallinn minn, láttu kíkja á blöðruð hálsin. Góðir hálsar, nú er lag. Verið vakandi fyrir einkennum krabbameins í blöðruhálskirtli. Krabbameinsfélagið.